Kuv rov qab los muab ib zaj dab neeg nim no tub tub nkeeg coj los tso rau sawv daws tau mloog na. Tus tub no lub npe mas nws hu ua Xab Plab Rog no. Neej thiab dab sib ntsuas zog na. Muab hais rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem os. Ntuj thaum ub ces muaj ib niam txiv ces tsis muaj me nyuam li lauj, yug tau ib tug tub ces muab hu ua Xab no ces toob toob nkeeg, twb tiav hluas lawm los tsis mus nrog niam nrog txiv ua liaj ua teb li os. Niam txiv mus ua liaj ua teb ces nws niaj hnub nyob xwb. Muaj ib hnub ces lawv lub zos ntawd mas lawv tuam ib tug cawv dej pem roob los haus xwb ces tej laus hais tias tsog tauv dej, tsog tauv dej no mas tus cawv dej los los ib pliag zoo nkaus tu nrho lawm, ib pliag rov qab los los ua no ces niam yuav mus teb ces niam thiab txiv tseem hais li no, Me tub, koj nyob no ces ib chim koj mus kho dej, wb los tsaus tsaus ntuj thiaj tau dej ua hmo noj. Ua li las mas, neb mus neb, ib chim kuv mam mus kho. Xab Plab Rog ces thaum ntxov los tsis mus thiab lauj, nyob nyob twb lig lig, hnub twb qaij hlo puag tim roob lawm ces ntxoov ntxoo twb los luas, Xab tseem pais kho dej. Txog ntua tom ntug zos ces nim no ib tug ntsib kiag ib tug niam tais pog laus. Niam tais pog laus ntawd tseem hais tsis zoo rau Xab thiab. Me tub Xab, koj yuav mus kho dej, niag cawv dej pheej tu tu los los li ntawd ces muaj poj ntxoog tauv lawm. Xab teb, Yog niam tais, pais yog muaj poj ntxoog ces kuv muab nws ev kiag los xwb los mas. Ces tham tas li no Xab mus, Xab mus txog pem hauv cawv dej no ua cas tus poj ntxoog muab cawv dej tauv pem tiag, dej thiaj tu lauj. Poj ntxoog tseem hais li no, Xab, koj nim khav yuav ev kuv xwb no, wb sim sib ntsuas zog saib leej twg yeej me. Xab hais tias, Ub, mas kuv tsis nqa kuv lub zog tuaj lawm. Koj ua siab ntev tos kuv khiav khiav rov qab mus nqa kuv lub zog tuaj tso es kuv mam li tuaj nrog koj sib ntsuas zog yom. Ua li los ua li tiag. Xab ncaj qha los txog ntua, Xab los nqa kiag Xab niam txoj hlua ev thoob. Ncaj qha pais txog ces Xab hais tias, Koj xub sim kuv. Poj ntxoog muab Xab ev kiag nraum nraub qaum ces Xab ob sab tes ntsiab kiag nim no ntoo ces poj ntxoog phoom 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 phoom, poj ntxoog phoom tsis mus li. Ub, koj mas hnyav heev lawm lauj Xab lauj. Muab Xab tso plhuav, poj ntxoog xyu ib nyuag suab, sab tas zog. Poj ntxoog tias, Xab, koj sim kuv me, sim koj nyob zoo zoo lawm, nyob zoo zoo lawm mas. Xab muab txoj hlua ev thoob khiab nkaus poj ntxoog li ev thoob dej ntag, tuav kiag ntawm hauv siab, Xab ces plhaw qab zeb plhaw qab ca los lauj. Poj ntxoog ces qw ua lwj ua liam pem los, Xab muab poj ntxoog ev kiag tau los txog muab khi kiag cia rau ntawm ncej cog. Ob, ib chim ces niam thiab txiv los txog. Nim no poj ntxoog, Xab muab poj ntxoog khi tib pob, Xab niam tias, Xab, es hnub no kuv kom koj mus kho dej koj puas tau mus? Niam, kuv twb pais kho kawg los mas, tab sis kuv mus txog pem kuv tsis tau kho dej, es niag poj ntxoog ntawd tauv dej pem hauv dej. Kuv tseem pais nrog nws sib ntsuas zog lawm na, ces nws hais tias yog nws yeej ces kuv mus ua nws qhev, kuv yeej nws los ua kuv qhev no ces kuv yeej kuv coj nws los ua qhev. Xab niam tias, Ua li ntawd los mas, peb los tsis muaj neeg li thiab ces cia nws ua peb qhev. Niam thiab txiv niaj hnub mus ua teb ces Xab niaj hnub yawm nplej rau niag poj ntxoog tuav lauj. Niag poj ntxoog niaj hnub tuav cos ces ua Xab qhev lawm os. Nyob nyob ces poj ntxoog hlub hlub Xab lauj, lawv tsis muaj mov noj los poj ntxoog pheej mus nyiag mov los rau lawv noj li. Lawv tsis muaj yam twg los poj ntxoog mus nyiag los rau lawv li, tsis hais tias cia li hos. Muaj ib xyoos ces Xab lawv tsis muaj mov noj, Xab tseem coj niag poj ntxoog ntawd nkawd mus nim no yuav mov no ces tsis muaj nyiaj. Pais txog nram mab ces Xab tseem muab niag poj ntxoog ntawd coj mus pauv mov. Ces Xab hais li no, kom lawv muab peb taws mov rau nplej rau Xab tso es, peb tas nplej rau Xab tso es Xab muab niag poj ntxoog rau lawv. Lawv tseem muab peb tas nplej rau Xab ces Xab los lawm. Ces Ces Xab hais rau niag poj ntxoog tias koj nrog lawv nyob es tua txhuv rau lawv noj es ob peb hnub koj mam los, es tua txhuv pauv mov rau peb noj. Ua li, Xab los lauj. Poj ntxoog nyob ces poj ntxoog tua tua txhuv, lawv pheej tsis pub poj ntxoog los li. Muaj ib hnub ces ib niam txiv mab tseem los sib tham ces tseem hais tias, Xab twb muab koj pauv mov rau wb lawm es ces wb twb yuav laib koj lawm. Poj ntxoog chim ces poj ntxoog, nyuag Xab no phem ua luaj li. Kuv hlub nws tas npaum li, tsis muaj noj muaj haus los kuv khwv rau nws noj nws haus, kuv twb tias kuv ua nws qhev kawg nkaus li lawm no. Vim tib qho nyuag kev cog lus xwb kuv thiaj ua nws qhev npaum no na, nws tseem muab kuv muag thiab, zaum no mas nws yuav paub lawm. Poj ntxoog nyiag kev khiav los lauj. Xab los mas Xab cav zoo zoo siab os, Xab cav pw mas tsaug zog tshaj plaws. Ua cas muaj ib hmo Xab pw tsaug tsaug zog txog ib tag hmo poj ntxoog hu nraum zoov, Xab, Xab. Xab hnov dheev Xab mloog zoj, ua cas yog Xab tus poj ntxoog hu lauj. Xab hais tias, Ab tsi, koj siab phem diam, wb cog lus li ntawd, kuv swb koj kuv thiaj los ua koj qhev xwb, kuv hlub koj npaum li ntawd, koj tseem tsis cia li, koj tseem muab kuv coj mus pauv mov rau mab thiab, kuv mus ua mab qhev thiab, kuv tsuas ua koj qhev xwb na. Zaum no kuv nim no los lawm mas kuv mus mas hais rau koj, peb xyoo saum no mas kuv los nrog koj sib ntsuas zog na. Xab ua li los ua li los mas. Npaj no hmoov zoo thiab peb xyoos ces Xab tsis paub dab tsi lauj. Xab mus tom teb ces nqa rab nyuag hneev pais ces taug taug kev mus, poj ntxoog twb los nyob tom kev tos Xab lawm. Xab mus mus tshwm plaws ces poj ntxoog hais tias, Xab, zaum no wb rov qab sib ntsuas zog dua. Yog hais tias koj yeej no no ces nim no kuv rov qab mus ua koj qhev. Yog kuv yeej no ces kuv muab koj rau yawg ntxuav na. Xab hais tias, Ua li los ua li los mas, kuv xav hais tias twb swb ib zaug lawm ces cia swb. Tsis tau li ntag, koj siab tsis zoo koj tsis hlub kuv, zaum no mas wb rov qab ntsuas zog dua. Ua li kiag. Xab hais tias, Yog li koj xub sim los kuv xub sim? Poj ntxoog hais tias, Kuv xub sim. Xab paub hais tias poj ntxoog mus ntev ces poj ntxoog muaj zog lawm. Xab tias, Kuv xub sim ho, zaum koj twb xub sim lawm ne. Poj ntxoog kuj swb cai thiab, poj ntxoog, Ua li los ua li los mas, cia koj xub sim. Ces dab li mas dab tsis muaj tswv yim os, neeg li ces neeg muaj tswv yim lauj. Xab ntsia nkaus tau poj ntxoog txhais ko taw ces Xab ces tuam phov ntws los mus ces plhaw qab zeb plhaw qab cag ces dhia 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 los txog tom tsev tom no. Hauv yus poj ntxoog tshuav ib ceg xwb lauj. Ces zaum no ces tshuav tus ntawd mas nws yog ib yam li hais tias poj ntxoog ntawd, tus poj ntxoog ntawd mas nws muaj peb viv ncaus. Ces zaum no ces nim no tus no ces yog tus niam hluas xwb na ces tuag lawm os, ces tshuav tus ob tug niam laus. Xab zoo siab tshaj plaws tham qhua ntxhia, zaum no ces plaub ntug tiav hlo, ua tshuav kiag ib ceg lawm xwb, tham qhua ntxhia rau tus ub tus no, Xab pw tsaug zog ib chim. Ua cas tseem siv los hu Xab dua thiab. Xab, koj nim heev diam, koj ua wb niam hluas xis luag luag lawm. Hais rau koj, peb xyoos saum no mas wb yuav los nrog koj ntsuas zog hauv tsev no na. Koj npaj tos. Xab txiv mas ib tug neeg siab loj siab dav. Thaum nws ua neej nyob nws yog ib tug neeg txawj txawj ua ub ua no ces muaj phooj muaj ywg coob coob. Xab ces Xab nim no twb ho yuav poj niam lauj, muaj poj niam me nyuam ces Xab ces peb xyoos ntawd ces Xab tsis mus dab tsi li lauj, Xab ces ua phom xwb lauj, ua ib rab ntev zog ib rab luv zog ib rab luv zog li ntag. Ua phom tau tib kaum tsev phom ntag. Ces Xab mas npaj tau peb xyoos nkaus, Sab Suav Ntsoov ces xyoo ntawd ces txog ntua lub hli ntawd ces txwm nkaus rau peb xyoos lauj, poob nthav rau lub hmo peb hmos ntawd yuav txog ntawd ces ua cas cia li muaj ib tug puab thaub puab thawj tuaj ua Xab zog haus yeeb no ces tuaj pw hauv Xab tsev. Ces tus puab thaub puab thawj no mas nws paub zoo heev Xab lub keeb kwm, tej zaum ntshe nws yog ib tug neeg uas paub neeg lus paub dab lus thiab. Tuaj txog ntua nws xam kiag zog qab nthab tag nrho xwb nws tias, Ob, Xiauj Xab lauj, koj lub tsev no mas muaj vij muaj swv na, hais rau koj na, hmo no mas kho chaw ntawm tag no wb pw na, mas koj mus yuav yeeb los wb haus na, mas wb tsis tsaug zog li, wb pw qhov no sib tham ib hmos na. Mas seb kuv puas yuav pab koj yeej, yog tsis yeej npaj no thiab mas tej zaum koj mas yuav poob qhau loj heev lauj. Xav ua li los ua li. Hais koj poj niam ua hmo ntxov noj, muab koj poj niam lawv coj mus kaw rau hauv txaj na. Ua li ces ob npaj hmo tsuag tsuag noj tag, Xab muab poj niam me nyuam kaw kiag rau hauv txaj. Xab ces Xab npaj tau peb xyoos ces Xab lub txaj ces Xab meem zoo zoo, lub tsev los meem nthab zoo zoo tas zog li lawm. Ces tus pov thawj ntawd thiab Xab nkawd haus yeeb ntawm tag ces Xab sau tag nrho cov phom coj los tso rau ntawm hauv plag. Ces ob, ua cas nyuam qhuav tu ntuj sia kiag xwb ces dev tshwm sim tom thoob plaws zos lauj. Qaib npua mas khiav nroo ntws xwb, rag nroo ntws rau ub rau no xwb lauj. Ces Xab ces tsaug zog lawm, thaum tseem ua deb no ces Xab ces qhov muag cum cia xwb ntag. Tus pov thawj no hais tias, Xiauj Xab na, tsis txhob ntig li, nyob twj ywm na. Ib pliag ces ua cas dev tom los ze zus ze zus ces Xab cia li tsaug zog lauj, Xab tsis hnov lauj. Tus pov thawj ntawd saib ces mloog ces dev tom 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 tib nkaus taw ntsa ces nrov khuab saum qhov muag tsev. Tus pov thawj ntawd lauj zog rab phom kav laj txhab cuaj do, teb nkig nkuav tag nrho poob nrov poog nrov ntog tug luaj tus txiv sam nyuj. Hnov dawg nram qhov rooj tag, nws lauj hlo rab yim do teg nrad ntog tug thiab, luaj nkaus tus txiv sam nees. Tua tag nrho Xab cov phom ntawd ces tsov ces tuag pawg lug qab vaj tsib taug, tshuav kiag rab peb dos ces mam no ces tus poj ntxoog ntawd txeem kiag lub qhov rooj ob daig txiag kaw los ua ke no ces liaj peb tug liaj rooj rau. Teb ob lub qhov rooj qhib plho xauj ntxis los ces tus pov thawj lauj rhe rab peb dos ntawd mas tua ib lub mos txwv nyiaj teg nkig nkuav tag nrho, poj ntxoog ntog nrov poog nraum zoov tas ces, o, hmo ntawd ces pov thawj ua rog ib hmo lauj. Tua kiag tus poj ntxoog tag nrho ces qaib qua lag rhe. Xab hnov dheev los Xab hais tias, O, Xiauj, ua cas kuv tsaug zog tag npaum no? Pov thawj hais tias, O, Xab lawm, kuv tsis tuaj mas koj mas hmo no mas tsis zoo nkauj li na. Tswj sawv los ntaus yeeb kuv haus, kaj ntug mam li tham. Xab ntaus yeeb rau pov thawj haus, haus, haus yeeb ntuj kaj mam mus saib, o, tsov ces tuag pawg lug qab vaj tsib taug. Xauj kiag nraum qhov rooj ces poj ntxoog tuag tug niag tsam ntog nraud thiab lauj. Txij ntawd los ces Xab cia li tos niag pov thawj ntawd los ua Xab txiv nrog Xab nyob, Xab cia li ua yug niag pov thawj ntawd ces kuv cia li los nrhiav kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv cia li los li no lawm, kuv tsis paub Xab lub neej lawm na cov me nyuam na, xyov Xab dua teb chaws twg lawm. Ces tham li no rau nej sawv daws tau mloog xwb os.